Енді осы ән негізінде балалық шағымның естелік, сондай бір суреттейтін жақсы эмоцияға толы, жақсы эмоцияға толы ән. Ринат ағамыз оның бейнебаяны, сол әнді айтқаны әлі де есімде. Композитор ретінде Ринат ағамызды қатты құрметтеймін. Осы форматта бірінші рет бағдарламаға келіп тұрмын, қатысып тұрмын. Живой бандпен, хормен. Кәдімде ерекше сезім, ерекше эмоция мен үшін. Сол үшін көп-көп рахмет командаға, ескі таспақ командасына. Негізінде отбасымен бірге осындай әндерді жақсы көреміз. Сол үшін енді балалық шағымның кәдімгідей бір естелік, жақсы ән, махаббат, жаралы сезім.